Buku Ganga Devi Jamatia Mangino Khoroksa Gumati Udaipur Killa Amchai Pitra Kamini Nok Nokhla wngwi Imango Waini Waitam Saphaijakmani Mwkthang Holong wngwi Phaiwi Holong wngwi Ha bisini Holong wngwi Baba GARIA bai Khulumdi wngwi sajakmabai Nokhla te kami amchaini lukurok khulumlaibani mangpli te o Holong wngwi manai Ganga Devi Jamatia Srai ke sukrubui tama hni saikhanaraka naitongdi jaikari dofani TV mangplibo Naiman khana taisi project hamani haini klayo ani oro yagra side dagong ha keseng oro khumrok bokjak hai keba no khatiro kai tongnai age khe krei haino kisa ke paman hai deng khana boma hai bono suk khana lainai o je manai bukhukjak bobaini जों tabo kok salainai teruk koinai je ani cameraman no yang Phaiwi mangwi maino puila sini haba nok ningoi nono lamsogo nini sinimung kisa ani bumung ke Ganga Devi o kamini bumung kangke tamangka Pitra kami age rogo ke ki tongu de na hai boni bo pama pasai phaimani de na nang imang rogo de sajak tong bo hairok kisa saikhnaro ditalukurok ang imang rogo nugwe inke iya ang haya angge yang golgotha para thangha golgotha para osayo khoroksa boro osai tongdo inke aro jaga thangwi suijagla ha inke bobaibu Nokhla kesaro sati shok tong di hunjagla ha inke ang bi imang rogo ha ke nugla ha inke sati shok satrai shok khunui tong khata ke mo pas khamani je nung khunwani chengmani satrai sogoi khunwani chengman busuk din rokak na busuk rok ongkhna degla ha ang satrai shok sati shok khunui tong mani degla ha je nung satrai shokmani khunumani loge de na pasai phekana nung khunumani salbusuk pore rogo nung haike pasamani nukhna ang khunumani okni din lok ha inke ang khunumani din logwe ang bisa saya haibu angha pali ani bisa salia angha inke ang salni saltha humani hai jati shokli ya ke tong ha inke jati shokli ya ke tong ha horo thupro angke no phai saphaijakla ha inke angke no bo hairok nugmani hai hingkha kawi no tong ha inke bokrok thaisa ro ke ta ani baba basa mani jaga bo no basa boi bokrok thaisa ke pawoi sajak phai ha inke ang aroni bisa sawoi no khunui satrai shok khunui tongla ha inke bo pasa phai khata angka pasamani ke mi apron de pasakana tini hayo de kebangkuk ke nukjakna tama mutai bo harok bode baba GARIA angka pasamani ke tini kebangkuk nukjagna tini kebangkuk nukjago belai hamai bainus nirok naiman khana bukhuk besek joratai bo amuk khlaiwinai kosto khlaiman haiklai imang gei bo pujiwei bisa saya ke tongmani no salni saltham kawi bo khulumliya hai ka satai sole ka tongmani tini haiwa khano bo makha ba GARIA no nukhna nirokbo ang tulu ko meno yang phunungan bangai